ntchito imene munganene kuti simayitanidwa? Yakuba. Oho. Yakuba simayitanidwa. Ilipo ntchito yakuba? Ena ntchito. Oho. Ena kukacha basi pangazi. Ena tu ali mu office. Ali mu office mukhazikika koma zakuba. Oho. Tuti tichito chula. Msachula. Alipo deni. Anagamba ndithu mwina nkuikapo mlomo. Amafuna kuuza chana chinyama. Don't know kuti fundo pene ichokera kuti. Kuti osaoneka bwino why? Osa amene amaoneka bwino sali sa sister. Achinyamata ambiri timanamizana kumanena kuti amene amapita ku sister ku nsembe ku blazala ndokhawo osaoneka bwino. Ambiri timanamizana choncho. Ka kumeneko Mulungu amafuna zosaoneka bwino sitikudziwa. Okay, morning nonse. Ndingona kuti poyamba ndasanga kuti ndabwera pamalo pano kuzakumana ndi achinyamata ambiri ndiso makolo ena ndi ena. Okay, ine zinanga ndine Young Shimodzi. I think because now mbuyo mtakati kusera mpira kenakonso kuzamba za coaching kenako kuzapumako khanga kuti tipereke mpata kwa anthu ena koma padali panopa ndithu tikhala timagwirira ntchito kwambiri ku Maula Parish zikomo kwambiri. Moni nonse mwachidule kwambiri. Ine dzina langa ndine Francis Songo, ndamenyanso mpira kwa nthawi yayitali. Atchula apawa anali akocha athu ku national team. Zikomo kwambiri. Moni nonse. Zina la ine ni Ben Michael Mankamba, panopa amfumu achingalire kwa Kalolo parish yathu ya Namitete. Ambiri manizwa ngati oimba pangabe kambiri malai muno kuzera maimbidwe komanso naenda maiko ambirimbiri chifukwa cha kuimba komweko. Sukulu napitako koma sinapange za maphunziro zonapanga za music mpaka pano. Nakhazikitsa center kumuzi kwathu imene ndimagwiranso ntchito kwambiri ndi achinyamata ena anu mwina munaonako. So timu imene anakhazikitsa ambuyeyi ndiyoti tithandizane nanu inu achinyamata kuti si sukulu yokha imene ingathandizane komanso maluso amene muli nawo amene tingathe kupanga survive pa ziko pano. Zikomo. Zikomo kwambiri. Ine ndine Sister Ng'omba Veronica, Sisters of Charity of Ottawa. Ndine sister imene mukundionera. Ndikuyikira ndemanga uthenga wa ambuye othandiza mu archdiocese yathu. Achinyamata ambiri timanamizana kumanena kuti amene amapita ku sister ku nsembe ku blazala ndokhawo osaoneka bwino. Ambiri timanamizana choncho. Ka kumeneko Mulungu amafuna zosaoneka bwino sitikudziwa. China chimene ndimafuna kuyikira ndemanga mu uthenga wa apapa ndi omwenso ayankhula pano ambuye ndionena kuti amanena kuti inu onse tonse amene timamva mabingu madziwa zoyendayenda za m'matupi mwathu sitingapite ku sister kapena ku nsembe ndibodza. Inu tonse kuno mabishopu ablazala amasisteri tonse tingakhala osamva zomvaimva nthupi ndikalowa sisteri ndiye ndife mitengo. Choncho sindife mitengo mitengo mukuyonayi imangokhala ili njo ife timangoyima ndife mitengo ife ayi tabwerani ku sister ku nsembe ku blazala. Zikomo. Yafikanso nthawi imene timakupatsani program ya Catholic Perspective pano pa radio alinafe uzamitsa chikondi pakati pathu. Catholic Perspective ndi program imodzi mwa maprogramu ankhani pano pa wireless yanu ya mpingo wa Katolika muno mu archdiocese ya Lilongwe. Mu programu iyi timakusanthulirani mutu umodzi kuzukuta moza mabwino kuti timvetsetse zomwe zikuchitika. Pena tipereka
mutu wokhudzana ndi zochitika mdziko ngakhalenso mu mpingo. Kodi lero tikhale tikuzukuta mutu wanji? Ine ndi Sam K. Ndakondwa kuti takumananso mpulogalamu imeneyi ya Catholic Perspective. Mpulogalamu iyi lero ndili ndi bambo Louis Chikanya. Tiyambe nkuwapatsa moni abambo. Muli bwanji abambo mwasowa? Aya, ayi ndilipo ine. Ndikupempheni bambo. Achometseni omvera. Yayi omvera takulandirani komanso tikudziwa tikukhulupirira kuti muli pompo mwaswera bwino. Ena mwamba kukolola, ena muli kudimba ndizofunika zimenezo, koma takulandirani pa weresi imeneyi. Titokoze. Ayi tatokoza makamakapo tiyambirapo kuti anthu akukolola. Ayamba kukolola anthu. Koma toyena akukolola posalima. Akukolola posalima ena. Koma akawagwira suzumathabwino. Suzumathabwino. Chifukwa anthu avutikira kwambiri kachimanga katintedza sinachite bwino ndetachitako bwino azikololanso wina. Anakhala 2 days ausaka kuponi. Kenako 2 days yokadikirira feteleza. Ndeza theka wina angobwera. Aya. Amene olo ine nditamgwira asanapite ku polisi. Koza munakamba naye kaye. Sinimembekeza tomutira. Kozo kambitsana. Aya. Chabwino. Ndimati tipereke mutu umene tikufuna kukambirana lero. Ndi nkhani yowunikira mayitanidwe. Mayitanidwe mu mpingo koma mayitanidwe ku dziko. Chinthu choyambirira bambo tiyambe kumva kuchokera kwa inu kuti kodi mayitanidwe nchani? Kuti timvetse bwino kuti kodi mu mpingo muli mayitanidwe nanga ku dziko kuli mayitanidwe. Kenako kuti tiyambe kuzukuta bwino zimenezi. Nkhani yabwino kwambiri, mutu wabwino chifukwa mu mpingo tikuchita celebrate zomwezi wiki yonse ino kali mwezi wonse tikuchita celebrate za mayitanidwe mpingo. Last Sunday tinachitira kumlale mayitanidwe amenewa. Kunali mwambo ukulu kumeneko amene anatsogolera nsembe ya misa ambuye othandiza achidayosisi ya Lilongwe. Tingoti aepiskopi onse mwa dayosisi ya Lilongwe anali kumeneko. Tunatumkairo wose. Yenda angali bokhulu. Chindiotu unali mwambo ukulu. Chabwino. Ni mwambo ukulu kwambiri amene amaitanitsa anyamata, chinyamata chifukwa mpingo future ya mayitanidwe ili mwa chinyamata. Zipani za mu mpingo, sister, plaza, nsembe, mabanja anali kumeneko. Ndeli unali mwambo ukulu mayitanidwe. Kumvetsa mosavuta mayitanidwe ndikuti ni ntchito imene Mulungu amatiyitanira kuti tikatumikire anthu, nkutumikira anthu. Ambuyesu anayitana anthu kuti akhale naye akatume kutsogolo. Anayitana Petulo ndi anzake kuti azilalika mawu a Mulungu. Nde mayitanidwe kutumikira Mulungu. Mayitanidwe ndipo makhala ndondomeko yake, makhala dongosolo lake kuti tinoti mayitanidwe achakuti, mayitanidwe akubanja, mayitanidwe aku sistere, mayitanidwe aku blazala, mayitanidwe aku usembe. So mayitanidwe that is mu mpingo. All right, so mene mwakambira ndezikuoneka ngati ndeti palibe usanayitanidwe. Abande mwangu mwapanga amati ngati kuti aliyese akuita aliyese akuita palibe uyu sanayitanidwe kwa sikuti basi wangokhala wina kuti ine sana ndiyitane aliyese akuyitanidwa. Go therefore aliyese akumuyitana kuti apite. Chabwino. Nafunsira izi chifukwa choti mwakamba kuti ena akuyitana umoyo wa banja, ublazala. Tinayolapo so moyo wina, moyo wokhala wekha. Chifukwa chake you are right now kuti palibe amene wangokhala. Mwaona. Tikuyitanidwa either kumoyo wokhala wekha, kumoyo wa banja, kumoyo wa usembe, kumoyo wa sistere, kumoyo wa blazala. Aliyesa kuyitanidwa ndithu. Wokhala wekha ndeti maneno kuti pali kadongosolo kake osangoti basi mayitanidwe. Kadongosolo kake noti ineyo ndifuna ndikhale ndekha. Ndizitumikira Mulungu. Pande ndikhala sindikhala wansembe. Sikhala sistere, sikhala blazala, sinipita kubanja, ndizikukhala ndekha ndizitumikira Mulungu. Njira yakuti. Okay.
chabwino. Pamene tamva kuti tanthauzo la utumiki makamaka maitanidwe ndi amenewa, ndipo kuomba mkota kwake nukhala kumeneko kunena kuti it's almost kuti aliyense anayitanidwa. Kodi maitanidwe opambana ndi ati? Maitanidwe oposanzake paliponse pamene Mulungu akutiyitanira ali napo ntchito. Chachikulu ndi kuti ukumtumikira Mulungu. Ko choposa chimenecho kuti wavomera kuti umutumikire Mulungu, kuti wakuyika pati izo zomwe nabe mnaona ngati sizingakhale kwambiri ndi kuti ichi nchopambana chifukwa tione kutsogoloko banja, chifukwa ena anena kuti banja ndiye kufunikira kwambiri, chifukwa ku banja nkumene kumachokera ena onse amambira ku banja. So banja chofunika kwambiri. Wina akuzani zimenezo, wina akuzani hayi koma usembe nikupereka zifukwa zake umenewo. Wina anena kuti so mwina chachikulu tinene kuti ukavomera kuyitanidwa kwa Mulungu, that is very important. Ndiye Mulungu sopano akakuyitana ungodikira kuti akuponya pati. Chachikulu nkuvomera maitanidwe a Mulungu ndiye chopambana chimene. Chabwino. Mwachita bwino bambo kuti mwatipatsira chithunzithunzi pang'ono chabe chamene zinalili kumlale, koma zandipatsano kuti mwina mafunso ena achokera umeneko. Mulu wokonzeka bambo, chifukwa funso langa loyamba ndi chifukwa ninji mpingo unaganiza kuyitana akatswiri akalekale mdziko muno kupita kumlale kukayankhula achinyamata. Tinamva za kochi wakale wa mpira wa miyendo mdziko muno, ana amene anasewerakonso mpira, Ayang'i Chimodzi, Francis Songo anaseweraponso mpira, anali kumeneko. Komanso Ben Michael Mankhamba, pano amfumu achingalire, ndi oyimba oyambira kale. Cholinga chinali chiyani, kapena uthenga umene anapereka ndi otani pamene tikukambirana nkhani imeneyi ya mayitanidwe mu mpingo? Ambuye akaepiskopi, Ambuye George Tambala ali ndi chidwi kwambiri ndi formation ya chinyamata. Amayika kwambiri chidwi kwa chinyamata, salephera kunena kuza chinyamata akamalankhula. Ndeno chifukwa cha chimenechi anapanga kagulu ka anthu ena amene kani inspire chinyamata, amene anachitako zazikulu mdziko muno ndi zodziwika bwino, kapena kuchita zazikulu mdziko muno zodziwika bwino zoti anthu amatha kuamva anthu aja ndi amapereka ulemu mthu wapadera. Ndi anthu otero anayika pamodzi kuti azipanga inspire achinyamata ma vocations osiyanasiyana. Mwachitsanzo so amene anatengawo ndi ma Catholics. Mwachitsanzo mwanena za Ayang'i Chimodzi. Ayang'i Chimodzi ndi ndani amene sadziwa dzina la Ayang'i Chimodzi lili ndithu munkhani ya zampira, ndeti aliyesani mnyamata amene amakonda mpira pa Malawi, kuti dzina la Ayang'i Chimodzi legend wa Malawi. Ndiye munthu amene mwamtenga kuti alankhula chinyamata, amamvetsera chinyamata. Ben Michael Mankhamba, zoyimbayimba izizi achinyamata ena amakonda zoyimbayimba, amakonda ngati sayimba iwo amakonda kumvera nyimbo. Ndiye mubweretsere mnyamata, mubweretsere Ben Michael amene amakonda zoyimbayimba, amene wakhala kupambana mipikisano mbirimbiri kambirimbiri, ndiye alankhule achinyamata, amvetsera nyamata. Ndi anthu otero, ndiyene otero. So chenicheni chimene anatengera chimene kuti aziwapanga inspire achinyamata pamene akusakasaka mayitanidwe awo osiyanasiyana. Chabwino. Mkukamba kwa Ben Michael Mankhamba mmene anawapatsako mpata kuti dzipangeni introduce nokha, tikamaliza mwambo wa nsembe ya misa tibwera kuti dzayankhule bwino, koma achinyamata adziwe kuti kuli yani ndi yani. Mankhamba analimbika kunena kuti ine napanga skulu za music, ndipo ndi music yokha imene ndakhala ndikupanga mdziko muno, koma anapitiriza kukamba kuti si sukulu yokha imene ingathe kukuthandiza munthu kuti uchite zolozeka mdziko ngakhalenso zaluso.
mungatambasulepo bwanji pamenepa pamene tili mnyengo imene achinyamata akusakasaka kufuna kumva mayitanidwe yawo komanso kuti kodi akhazikika muchiticho pamene ambiri timapita ku sukulu ndi kumaganizira zodzagwira ntchito zabwino. Bambo Louis yazona ananena za nzeru kwambiri Ben Maiko Mankhamba mfumu achingalire kuti nthawi zambiri timangoganiza kuti ukankha sunapita sukulu walephera sukulu basi ndio palibe chimene ungachite. Ayi nanji ndi sukulu yakuno kwathu ku Malawi inoti imadalira ukhale ndi ndalama za school fees kuti upitirize sukuluyo. Nde amene alibe school fees akabwera ku sukulu sikuti zinthu zathera pompo. Ayi alipo ena ali ndi maluso onoti ngakhale sanapita ku sukulu munthu kupanga chinthu china chake chodabwitsa kwambiri chimene waku sukulu sangathe kupanga. Tili ndi chitsanzo za nyamata ena, wina mnyamata wakasungu amkwamba, tili mnyamata wina wakudowa uku magetsi, kupanga magetsi amphepo, kupanga magetsi kuti wapanga chani bwinobwino kuti akusukulu sanapange zimenezo. Kwa munthu anangolasira form 2 koma kuchita zazikulu zoposa graduate ndi luso lapadera limene saliyesa amene makhala nalo. So pena tikakhala kuti sinapita sukulu, sukulu inofunika tino ngati tili ndi mwayo kuti tipite sukulu tiye tipite sukulu chifukwa sukulu imatsekulaso zambiri. Koma kuti pazifuwa zina zavuta za sukulu iweyo khala pasi one luso kuti uli mbali iti la luso limbikira kumeneko. Ngati wewe matukakhala unoti uli ndi luso loti umathe ukamalima kumunda kakudimba zimakuyendera, ndi luso limenelo limbikira kumeneko. Uli ndi luso la kuimba kuti ungathe kumatulutsa nyimbo bwinobwino anthu kumamvera kumazikonda koma sunapitize sukulu, chita zimenezo. So nzofunikira kwambiri kuti tizipanga explore kuti mkhani ya luso ndakugwera kuti limbikira zimenezo zimene amachita maiko anzathu makamaka kwa zungu. Alipo ana ena amene ndi mbutuma kwambiri even kwa zunguko. Mbutuma ona kuti mkalasi 0 zikuyenda koma mwana uji mwina amakonda amatha kwambiri kusambira swimming ndi amangompitisa kumene kuti azingolimbikira za zimenezo. Nikukhala katswiri, nikukhala wandalama wachuma chifukwa tu mmene mwanenera timapita sukulu kuti tikamaliza atembe ntchito tizilandira ndalama. Chachikulu choti ndalama zinakhala kuti olosapita sukulu upita sukulu tizilandira ndalama. Ambiri bwezi tungokhala kuti nizilandira ndalama. Ndiye kwa anzathu amawaza kuti munthu sanapita sukulu koma is rich. Chitsanzo cha player wa mpira former Manchester United player Beckham. Michael Beckham. Nae Beckham David Beckham. Michael Owen. Beckham zimamve kuti sanapita sukulu, sanapita patali ndi sukulu. Koma mpira ana number 1. And is one of the richest players, even tingalo richest anthu akumeneko. Ngakhale ena amene alinapita sukulu mwina sangafikeko koma sanapita sukulu. Ndi kwanzathu zimenezo ndio amazitenga serious, amaona luso la munthu ndi amapangira kwambiri kumeneko. Pamene mwina ifeo kamwe chifukwa cha umphawi ndi zina zotero mwana ndetu ku sukulu mumpatsa kaya linzeru kalibe mumpatsa ma subject 12 wose uzilemba uzilowa mkalasi zonsezo uzilowa. Ndoti achikanya ndito angopeza 10 pa 100 iyi apeza 12 pa 100 ndoti subject imodzi nukapeza 90. Koma ntima mkakamizabe azipita sukulu. Pamene mwana uja mwina ali ndi luso mwina loimba koma ndipata iwe kuno kumalawi zoimba kupita nazo kuti koma mwana ali ndi luso kwambiri loimba basi ndio timamkakamizabe ku sukulu basi apita form 4 kwa bwerako alibe certificate. Ndio tumpondereza luso lija loimba. Pamene tingathe kumlimbikitsa kuti tangolimbika nezoimbazi mfuna chati nungugulira kani gitara chani kungulira mkapeza kuti munthu uja apita patsogolo nzimenezi and he is happy with that. So on the other hand tingathe kunena kuti maitanidwe maluso amene tikhoza kukhalanso maitanidwe mnjira ina. Uyu tiwoneka ngati maitanidwe ake ni zakuimba. Kuti maitanidwe ake ona ngati luso lake zosokasoka. Chabwino. Hayi tithokoze kwambiri. Ndiye mmene mwachitira ndi kampeni imene yozindikiritsa achinyamata kutengapo mbali pa nkhani ya maitanidwe yawo
pena tuzumoneka ngati kuti mpingo wasintha direction, kuti kwa nthawi yambiri mpingo kapena kuti mawu a Mulungu amaphunzitsa nulimbikitsa kuti ndithu anthu akonde za mawu a Mulungu. Koma apa kuoneka kuti Mbuye George Tambala mwakamba kale ali mchidwi pa chinyamata koma kwabweretsera za maluso. Tinene kuti mpingo wasintha zochita tsopano kuti ayi naye sunasinthe zochita kuyambira kale ndithu zomwezo. Amishonale mmene amabwera kalekale pereka chitsanzo cha Paul Banda, Lucius Banda tanzawo simnapita kukajambula Paul Banda nafusa mafuso mnamba bwanji izi akuti asembe kale anabwera ndiye anafusa kuti anaonezali nkabanjo kabanjo basi zijatanena zija kuti nguona luso la munthu iwo anachitonena kuti ineyo onakati za mpira ineyo sikuni kweni koma nali nkabanjo kanga ndiye wasembe ataona zimene zoti kuno amene angakhala makatha uyimba tipange gulu nkwagulira zida kupeza maona zimene zinachitika maluso anapita patsogolo and they are surviving because of music. So zimene mpingo sunasinthe direction umangoona nkuthandiza chinyamata ose sangakhala sembe zosatheka. Tonse sitingapite ku sister ose sangapite ku sister koma tithandize kuti amene lusola kuti koma ngati aliso ndi chidwi afuna apite ku sembe that's fine akhoza pita kusembeso akhoza makapitiza zoimba ati ndasembe uimba and ikhoza khala advantage so kwambiri kuti ndi wasembe ukuyimbaso ndili zabwino kwa basi. So sunasinthe direction umangothandizira chinyamata kuti abweretse maluso kwafukula maluso amene ali nawo asabisale mundikonza ngati mwina ndiutchula pambali kuti mu ulaliki wawo Ambuye Vincent Mwakhwawa anakambamo kuti pena kumaoneka kuti ena adalowa kulakwika ali kale komweko kumaoneka kuti mbalisi yawo anatero khangati vocation iliyonse ni choncho kankubanja chifukwa even kubanja munthu awaonanga ngati za banjazi anangolowa banja kanchifukwa chani koma banja liwakanika awausembe ona kuti simbali yawo amene upanga izi akubalazala chimodzimodzi system so kulikonse kuzokhala mwina ma mistake kuti aba ndiye ukukwanalowera mbali si yawo ukanalowera zoona mzimaonekerapo koma munthu ali kumeneko chabwino so kodi ndiye kuti Mulungu anamuyitanira ngati anamuitana Mulungudi Mulungu angamuyitanire munthu kumene mbali si yake tinali nawo amene anayitanidwa koma zimavuta. Petro anamuyitana Ambuye Yesu kukhala mgulu lako koma zimene zimachitika muona Petro sikumapeta namkana Ambuye Yesu lero mayitanidwe sanali mayitanidwe Mulungu sachita mistake makalama ups and downs mayitanidwe onse chabwino. Tiyambe tidakali kumpingo sinalowe mu mdziko moyo wa banja ali qualified ndi ndani kumayitanidwe amenewo chifukwa tikukamba za kumvetsera ndi kuvomera kubanja imene chiphunzitso cha mpingo chilili tsono tikafika kubanja kuti amene ali qualified ndiye munditengera ku zoletsa banja ukwati chifukwa alipo ena sali qualified potengera malamulo a mpingo pa Chingereza amati ma impediments to marriage zoletsa ukwati munthu tasakhale pa ukwati zikozomveka ngati kuti munthu tumuletsa mayitanidwe modzimodzinso ngati zoletsa kusembe zoletsa kusistere kublazala ukwati zili kuoseko zikozokhala ngati kuti zikumveka ngati kuti munthu kumuletsa mayitanidwe pachifukwa kuti chaichi ndiye mumuletsa mayitanidwe ndiye mwina ena ziti discrimination koma si choncho mayitanidwe aliwonse amakhala ndi zolinga zake komanso zimene munthu akuyembekezereka kuti akwaniritse komanso ma conditions ake kuti mupite uku paino khala is si discrimination modzimodzi kubanja ngati malamulo a mpingo manena kuti choletsa kuti sungakhale pa banja lovomerezeka ku mpingo ndiye kuti ngati usanakhale pa banja nkomwe mutu musimuli bwino tinene kuti kapena kamisala choncho misala amene misala imene ili prominent chifukwa
misala ili malevels kwa misala imene ili prominent yonekera munthu amene sangakhale pa banja sangayitanidwe kumayitanidwa banja chifukwa banja demands you kuti ukhale responsible ukhale responsible banjamo ngati ndiwe mwamuna you know the role of mwamuna ngati ndiwe mkazi you know the role of mkazi nde ngati munthu musimuli bwino ndiye marozi akuvuta ukwanitsa bwanji zovuta nde pachifukwa ichocho munthu sali simene angayitanidwe ku banja munthu musokonekera sungayitanidwe ku banja chabwino mungoendamo monse mwachangu kusembe blazala kusembe ku sister mwina zina zikhozo fana nako chabwino ngati kusembe kuti ine ndi wasembe ndiye ndidziwa kwambiri zakusembeko usembe wachikatolika sopano tiso ndasembe amipingo ina pacha koma ndineneza usembe wa kumpingo wa chikatolika sungayitanidwe kusembe wa chikatolika pali pano Roman Rite kuno ku Malawi uli pa banja ngati unakhala kale pa banja ife dauponya ndikuti ino simnauponya pali pano pande koma mwina nkutheka mwina malamulo kusogola kangasintha kuti ungakhala pa banja ukhoza wachita apply chamwino koma pali pano sungayitanidwe ku usembe kapena usistere uli pa banja chimodzimodzi ngati uli ndi misala toonekera ndikuti sungapite usembe kapena usistere chabwino kapena kuplazala chabwino yayi tayamika kwambiri ndiye mwakamba kuti iyi ndi kampeni yayitali bwanji imene yachitidwa launch ku Mlale chifukwa ndamva ndithu kutsatira bwino kuti ndeti achinyamata ku Mlale ndi amene atenga manto tsopano kuti aphunzitsane okhaokha ndi kupindula kwake ma celebrations amumpingo kawirikawiri tingoti tachita lero ena amatipanga ujeni kuti mpaka na mwina ka mwezi wathunthu mukuchita zimenezo kapena chaka chathunthu mukupanga zimenezo ngakhale popeteza kuli zambiri zochitika mkatikati zimakhala zayiwalika koma makhala muli mkatikati mwa that season ya chaka chimenecho kapena ngati mwachitsanzo mission month matero mayitanidwewa ndiye kuti mmene tapangiramu ndiye kuti mpaka na chaka chamawa chifukwa chake awo amene anasunga kandulo ndiye kuti awuze kuti mpaka na chaka chamawa mmene azikapanganso kwina ndiye kuti we celebrate every year kapena chaka chathunthu chonse mukapanga zimenezo zamayitanidwe so ngati iyi ndiye kuti we continue doing that mpaka na chaka chamawa koma chifukwa choti mkatikati mabwera zina ndi zina timapanganso zina ndi zimakhala ngati kuti zayiwalika koma we still go on ndi zimenezi tsopano mmene tinayambira muja kunena kuti almost tunderi wina aliyense amene ali mkhristu kutanthauza anabatizidwa ndere anayitanidwa mayitanidwe osiyanasiyana is it proper kufunsafunso la kuti kodi tingazindikire bwanji kuti kampeni imene ikuyenda bwino kuti imapindula kapena mwina nanga sikudalisa akhalapo kuti ali kumene ali mwina funso limene losafunika ofunsa kapena kuti tingati kuneneratu kuti zoonekeratu kuti yapindula easy mwina sitinganeneretu koma zilipo zopindulitsa zilipo ngakhale singathe kuziona bwinobwino clearly koma zili ngati kambewu kampiru ndithu pang'ono ngati tili nda semino ku maseminare ngati alipo ena anthu ena amene mabanja awo ndabwino achitsanzo nkutheka anatengerako maphunziro azimenezi asemino ena anapita ku seminari chifukwa cha maphunziro amenewa amayitanidwe mikumano imeneyi amayitanidwe nde mwina sitingaonetu bwinobwino ta onani ayi koma zilipo ndithu zilipo ena ndi asembe chifukwa anapanga playa atamva kuti kulisi ena ndi asisite chimodzimodzi mmene nanenera kuti apapa apanga launch atipatsa ntchito go now aliyense azikapanga zimenezo nde ena paokha amakumana ndi achinyamata mwina mnyamata wina afusa apaweresi namva zauza kuti ampasa madress ndi awazipani ukhoziona upanga bwanji bwezi kuti wapanga apply amtenga ku seminary wapitiriza wakalowa sister wakalowa nsembe so it means kuti zikutheka ndithu zikuthandiza ngakhale mwina sitingathe kuona bwinobwino koma zikuthandiza alright
ambuye akepiskopi mzoyankhula zawo kumeneko kumlale adapempha zipani mu mpingo kuti iwowo anangosanduka chotengera mothenga koma uthenga uchokera kwa achinyamata amatero kuti adapemphedwa ndi achinyamata kuti tu anthu ngati awa timangowaona pa tsiku lokhali kenako zimene zija nzedi kuti achinyamata mangoneka pa tsiku la maitanidwe azipani azipani amangoneka tsiku la maitanidwe azipani sayenda nawo limodzi achinyamata komwe amapezekako azipani enadi sachitadi zimene apangirapo ndiyoti basi sakaoneka mpaka chaka cha mawani zoonadi amangokalowa manyumba mwawo makapemphera kumeneko kupemphera maitanidwe alipo ena amayenda ndithu timaona mwina mmodzimmodzi mwina angasi amapatsana ntchito mu ma communities mwawo amapatsana ntchito iwe uziyang'anira za maitanidwe awa amanena zina wamaitanidwe aja amayenda ndithu masukulu amapita machalichi amapita kukafotokozera anyamata za vocations ena amayenda kuma zonadi ena sayendadi chifukwa chake zipani zina uzoti sizikulayi zili anthu nomwe aja basi anyowane sakubwera koma mwachitsanzo maitanidwe chipani mwachitsanzo chipani cha ansembe a St. Patrick's chinali mbuyo omwe chinali chipani chimodzi chimene chinali tingathenero chakufa chifukwa kuno kumalawi kunalibe ansembe achipani chimenechi ama wonse amangochokera kunja azungu chani koma recently taona achinyamata akuno kumalawi akudzozedwa usembe wa chipani chimenechi angapo ena kugwira ntchito kunja ma missionaries akugwira ntchito kunja so it means kuti ena mayenda so ayamba kuyenda zambo dziwika na ndi technology maso anthu ena akudziwira ma internet apanga google aona basi mwina achita apply awatenga so zikuyenda zikuyenda nditi pani zinabe tinene koma zina mwina zina so nsachitotchula kuti zikuvuta chabwino gawo la utumiki mu mpingo tilimalize ndi mawu amene anayankhulidwa ndi sister Ng'omba anakamba ndithu kuti kumeneku maitanidwe au nsembe au sisteri sindiye kuti basi amangofuna anthu osaoneka bwino mwina anthu anakamba ndithu mwina nkuyikapo mlomo amafuna kuuza chana don't know kuti fundo pene ichokera kuti anthu osaoneka bwino why wose amene amaoneka bwino sali sa sisteri wose oneka well I don't know kuti poti anthu mwina amatero anena ayo mwina maneno kuti anthu ena amatero koma where is it coming from chifukwa mulungu anati tinalengedwa mchifanizo cha mulungu everybody is beautiful everybody is handsome yes fine kugamba kuti mwina ma choice ine ndakhoza bwino maeso therefore sindingata ukoko no so wrong so ine personally I'm beautiful sindingalo sister so personally I'm handsome what you mean ukamatero is mulungu azitumikiridwa ndi anthu osaphunzira mulungu azitumikiridwa ndi anthu osaoneka bwino is that what they want to say ndiyoti zabwino za nzeru mulungu ayi of course ironically mulungu amayitana anthu amene amakanidwa pakati pa anthu iyeyo amatuma amenewo so with God in fact we must give God the best if iweyo unoti ndiwe wanzeru ndizero zakozo go and serve God poti sinalowe kumaitanidwe akwinako maitanidweso ufuna ukhale bwana ku company koko another way you are caught chabwino you think kuti voti wapita kwagwira ntchito ngati mphunzitsi wa ku secondary school wa ku primary school ndoti uganizo ta ine mulungu sana nditane okuyitana ndani amnduna ka education kanja ndi amene akuita tifotokoseso bwinobwino kumene kuti zimakhala bwanji chabwino amene mukutitsatira iyi ndi program ya Catholic Perspective pano ndi pa radio alinafe kuzamisa chikondi pakati pathu timamveka pa 104.0 MHz FM komanso 104.2 MHz FM ndipo timapezekaso pa internet www.radioalinafe.com
kukupatsirani programu ya mayitanidwe mu mpingo komanso mdziko. Gawo loyamba takhala tikuzukuta kwambiri mayitanidwe a mu mpingo. Definition kapena kuti mayitanidwe nchiyani abambo munanena kale, koma pano tifuna tione mayitanidwe mdziko. Kudzikonso kuli mayitanidwe. Ya ngakhale ambiri timaona ngati mayitanidwe ndiyoti nkumpingo, kumeneko mayitanidwe yake ndiyoti ukamagwira ntchito you don't expect anything, which is true. Ukamagwira ntchito kumpingo ndiyoti palibe zinthu zoti umayembekezera malipiro. Malipiro akabwera that's fine, we thank God. Koma kumpingo, mayitanidwe a kumpingo ukamagwira ntchito, ugwira ntchito ya Ambuye, you can't demand kuti akupatse ndalama. Ayi, ngakhale it's obvious kuti utumikire bwino you need ndalama. Ndiye kumpingo kuja pamakhala ndi ndondomeko yake noti izi ndalama izi zizithandiza mayitanidwe awotumikira. Kansembe ka brother ka sister ziwathandiza potumikira. Koma you cannot absolutely demand ngati kudziko sopano mayitanidwe kudziko. Ngakhale ena makana kuti simayitanidwe. Ndimachita debate dzulo ndi wina ndipanda za chipatala kuti mayitanidwe a chipatala kuti asimayitanidwe amene aja. Mmene kucha timapita kufa tifanizika ndalama. So simayitanidwe kuti simayitanidwe. Nde mwinabe nkutheka ena saganiza kuti mayitanidwe. Koma ine I believe ngakhale kuti you are going there for money, koma ukalowa ukayamba ukagwira ntchito ukatumikira mwachitsanzo achipatala, wayamba kutumikira anthu, munthu amene ukumtumikira uja is a creation of God, and you should feel kuti you are serving a creation of God. And how do you serve that creation of God? Uchipatalako ndiwe mphunzitsi. Yes, uzira wapanga plafu kufuati uli ndi umphawi funa uyamba kulandira ndalama, akulemba ntchito ndi wakondwera kuti pamwezi nzilandira ndalama. Koma ukangolowa mkalasi, you are thinking of a boy, a girl amene wakhalapo, you need kuti upange impart knowledge. Ndiye ukamapeza kuti masubject yako sukulowa kumene chifukwa choti basi wapita ku business zina, wapita ku munda, basi wangokhala usapita ukalowa. Think of that boy, that girl amene iwe anakulemba ntchito kuti uzimphunzitsa ulandire malipiro. Noti sukupanga zimenezo. Now uganizira kuti how will you answer before God? Chifukwa tiziganiza so zimenezo, chifukwa manena neyo nde I like this kuti aliyense pamaso pa Mulungu akayankha ndi ntchito imene anapatsidwa. Ineyo sinkayankha pamaso pa Mulungu ngati msilikali, sinkayankha pamaso pa Mulungu ngati wachipatala. Mulungu, God is not foolish. Pondipatsa ino poniuza kuti nkunditana kuti ndikhale wansembe, then ndiye noti he expects me kuti God expects me kuti nditumikire ngati wansembe. Sintumikira ngati lawyer, nditumikira ngati wansembe. Now I'm before God, judgment day. Ngati kuli kufusa mafuso ngati Mulungu azikufusa mafuso, akandifusa mafuso ngati lawyer, ndali lawyer, ngati mphunzitsi kapena ngati msilikali, akandifusa ngati wansembe. Iweyo sindiwe wansembe, ndiwe msilikali, ndiwe wa polisi, ndiwe lawyer, ndiwe ndiwe mlangizi wa zaulimi. You are before God, you will be asked. Ndi udindo wako. Msilikali sakufusani ngati wansembe, sindi wansembe, akufusani zimene mnachita ngati msilikali. Kodi iniwa msilikali zolinga zanu zinali kuteteza dziko, kuteteza wanthu, munateteza wanthu, kuwateteza anthu mwachikondi, mwachani, munachita zimenezo, akafusa zimenezo. So ngakhale mwina sizingamveke kuti ndi mayitanidwe, ndi mayitanidwe. We believe kuti anthu toyena amapemphera kuti Ambuye munithandize, ndachita apply kuti ndikakhale mpolisi, Ambuye munithandize. Now you are asking God kuti akuyitane, isilangala kuti Mulungu akuita Ambuye munditane mpite ku polisi. So God akuyankha akuti mubwere mdzachite training, you thank God, Ambuye zikomo, andiyitana kuti ndika. So we believe that isi ndi mayitanidwe. Ilipo ntchito imene munganene kuti simayitanidwe? Yakuba. Yakuba simayitanidwe. Ilipo ntchito yakuba? Ena ni ntchito. Ena kukacha basi pangazi. Ena tu ali ma office.
ali maofesi mokhazikika koma zakuba kuti tichitotchula msachula alipodeni. Okay, chabwino. Tsopano ngati nchoncho kuti kupatulako ntchito zoyipa koma zonse zotumikira anthu kufuna kuti anthu apeze zabwino mtendere kuchipatala chire anthu. Dokotala wina toko kuchipatala analandira mbuzi kuchokera kwa gogo ena akumudzi kwina kwake. Dokotala uja anayikapo chidwi pa gogo aja anadwala wathandiza, nali mphawi gogo uja analibe kalikonse kumthandiza gogo uja chidwi mpaka gogo anachira. Gogo atapita kumudzi anabwera mbuzito kambuzi kali kuchingwe nifuna dokotala utakunana pasa mbuzi. So it shows that is a message kuti amathandiza odwala mwachifundo mwachikondi. So that's maitanidwe ku chipatala, maitanidwe aku polisi, work with love. Chifukwa sezo zena kuti tizigwirire ntchito mwachikondi mmene amachitira Ambuye Yesu mwini wake, chikondi komanso chilungamo. Ntchito nzambiri tichite mosankhamo ngati mmene nachitiranso ku mpingo kuja. Koma before that kuchita ndale mmaitanidweso kundale ndi maitanidwe. Kundale ndi maitanidweso chifukwa ngasi kundaleko ndi maudindo. Andale wakakhala ena akakhala anduna ena president ena kansala ndi maitanidwe. Aitanidwa kumeneko kuti akatufua kuti tizipange daliuti kuti simaitanidwe ndiyo tibweresa chipuli kuti akhozochita chiti chonse chimene afuna. Akhozo kumaba kumasokoneza zinthu chifukwa simaitanidwe. Ndi ngati simaitanidwe ni chani? Chifukwa imveni kumaitanidwe au sembe ni ntchito. Tikamana ntchito sati ntchito yolembedwa kapena yolandira malipiro. Ukagwira ntchito ukatumikira. Maitanidwe aku president ukagwira ntchito. Ndiwe wansembe tumembe kuti you should work. Ndiwe sister should work. Ndiwe president maitanidwe kumeneko you work. Ndiwe nduna we kansala chimodzimodzi we expect you to work. Chabwino. Ndiye tibwere I think tidzamalizira ndi kuntunda chifukwa tulowa chaka cha chisankho. Chisankho kumpingo ziyambe kaso chaka chino chako kumapetoko paja chaka cha chisankho. Visankho va mdziko chaka chamawa. Kwa chaka chamawa nchako kumapeteso au kumapeto. Koseko kuli mzisankho. Konse kuli zisankho. Chabwino. Magistrate oweluza majaji awande sanaitanidwe eti aitanidwe aso nawo maitanidweso ndiyenda kuti tisiyanitse maitanidwe akumpingo maitanidwe amdziko. Maitanidwe akumpingo tanena kuti you go there mosembekeza kuti ukupita chifukwa cha malipiro. Amene anapita chifukwa cha malipiro that's wrong. It's a wrong way. It's a wrong way. Pamene kudziko timapita titachita apply kuti nizikalandira ndalama nifuna nzikalandira ndalama komabe maitanidwe chifukwa ngakhale kulandira ndalama save people justly. Maloya save people with maloya anaitanidwa maloya anaitanidwa nawo ngakhale anachita zauloya kuti azipeza ndalama komabe as you are working as ngati lawyer you are expected to be just to defend your clients justly. Osapanga swindo anthu usabera anthu. So ukamagwira chito choncho isi ndiyoti ngakhale ulandira ndalama yes koma ndiyoti you are working ndi ngati kuti munthu waitanidwa ndi Mulungu. Chabwino. Kumpingo kuja mwina sinafunse koma khangati ntero ndithu kuti kwambiri ndi maitanidwe oti anthu alandire chipulumutso in the course. Kuti anthu alandire chipulumutso ndiye kuti mpingo takhala tikuona kuti kwambiri umakhala kumbuyo kwa amphawi, kumbuyo kwa anthu osowa, anthu opanda liwu kuti apeze zosowa zawo pamene akugwira ntchito zawo. Tikabwerera ku dziko, maitanidwe akudziko akumaoneka tu ngosemphana kuti akudziko
chifukwa choti kwambiri ndalama ndimene ili patsogolo sakhala kumbuyo kwa amphawi. Anthu onsewa amene tatchulawa, ma magistrate, ma lawyer, ma nurse, amene ali ndalama osati ndamene onse koma some of them. Choncho pachichewa kuti ngati ena. Alright? amapita kwa amene ali ndalama. Amapita kwa amene ali ndalama. Mphawi ndiyo sizikuyendera. Chilungamo chikuponderezedwa. Ndiyo timaita ndimene tasokoneza. Fotokozera. Pamene tifotokozera pano kuti aliyense atati aziganiza zimenezo, ndiwe jaji, ndiwe lawyer, uziganizira kuti ine Mulungu akuntuma ngati lawyer, katumikire ngati lawyer. Remember tanena kuti before the judgment seat, as a lawyer you'll be judged as a lawyer, you'll be judged as a judge. Nde tigwire ntchito pamene tayikidwapo mwachilungamo, even osati foti nkumpingo chokhayi kuti kulikonse tikhale kumbuyo kwa mphawi. Mulungu anachita condemn mafumu aku Israeli kalekale. Timawerenga Mose, Ezekiel, anachita condemn mafumu chifukwa chodyera anthu, chifukwa chosasamalira anthu. Timawerenga dzana Ezekiel 34, chapter 34, kuyambira ndi 101, kuti abusa inu a Israeli amatanthauza mafumu ndena simuyikako nzeru kusamalira nkhosa zanga, nidzakulandani nkhosazo, nidzazisamala ndekha. Ubweya mukuvala, nyama mukudya, koma simusamala nkhosa. So this applies to atsogoleri akumpingo, akudziko, kamajaji, maloya. Simusamalira mphawi, simuapanga defend amphawi chifukwa na mphawi Mungu wadyera ndalama. So even mawa Mulungu, even utsogoleri wa kudziko, maitanidwe kudziko ali consent. Mulungu ali consent maitanidwe amenewo, chifukwa they will be judged chifukwa cha zimene akuchitira abantu. So maphunzitso ampingo ali very clear but social teaching of the church, ma principles of the social teaching of the church, amanena kuti option for the poor, kuthandiza, kuyimirira, kulankhulira amene alibe mawu, kuyimirira osauka should be a priority. Ngati pali doubt, go to the side of the poor. Chabwino. Chimodzimodzi kudziko, pitani mbali ya osauka, osowa. Chifukwa tu ena ananena kuti mungathe kulidziwa dzikoli kuti dziko ili limakonda amphawi kapena limasamalira anthu pona mmene akusamalira osauka. Ngati osauka tikuataya, ngati dziko lathu lino munthu atati wabwera mlendo amene sanabwereko kunoko, kungofika m'matauni mwathu akuzodziwa kuti kuma kuno kuli umphawi. Anthu opempha ambirimbiri umphawi. Chabwino. Ndiyo tikodi dziko limasamalira anthuwa. Chabwino. Bambo Losilanya, ndikuthokozani kwambiri mmene mukutifotokozerera nkhani imeneyi yokhudzana maitanidwe ku mpingo, maitanidwe ku dziko. Komatu tikuyamba ndi munthu amene akulilowa kumene dziko ndi wachinyamata, chifukwa nkhumeta chokera kumlale kuja, kuti akufunano kusankha ntchito zimenezi. Pali ma factors ena amene amakhala akuonekera kuti wachinyamata asankhe kuona ndipange ndale, ndale kuli uchimo. Uchimo uli pa kupondereza mphawi, nde kupondereza mphawi kumachita onekeratu kudya misonkho mosayang'anira. Komatu zingathe zotheka achinyamata angalimbikitsidwe kuti akapite kumaitanidwe amenewa. Zotheka kuti ukhozolowa ndale nkukhala osiyana ndi enawo. The problem is timaona ngati basi ndiye culture, kuti ukalowamo basi you should be inserted into that culture. Chifukwa zimadabwitsa wina manena kuti zimakhala ngati kuti ukalowa mndale zina ngati amakubayirani katemera ofanana. Basi umati munthu wasintha amanene, munthu amaoneka titu wabwino, zochitika za chilungamo, othandiza anthu, saba, kungolowa kundale wasintha. Basi bodza, kuba, zimadabwitsa kwambiri. Koma it's not like that. We can make a difference. Nyamata can make a difference. Ineyo I'll be different. Maloya akhozopezeka osiyana ndanzawo. Alipo. Alipo. Alipo so alipo ambiriso amene they work honestly. Bwino ndithu alipo. Koma ngoti mwina nguteka soko akhozokhala ambiri ndi amenewo ochita zauche ndi ochepa ndi koma ndi amanachuka.
vuto lake zoyipa ndi zimene zimakangati ikaola nsomba imodzi zimakangati zonse zaola ndiyeti kungona lawyer basi maloya chani ngona chakuti basi chimodzimodzi ngati apolisi many good police officers very good mwachita bwino kuyambitsa ifwa anzanga ambiri ndi apolisi nze mane kachuleni akandifunsa kuti machinena iwo iyayi alipo ambiri apolisi abwino there are many koma ochepa ndi amene amayipitsa polisi yonse basi ndiyeti mangona ngati polisi yonse yoyipa ayi aliponso ambiri abwino nulumika wabwino nanga siwa defending panopa ena ali maujeni mafield panopa cholinga defense kuteteza miyoyo ya anthu ndiye cholinga so they are doing good work yes they are doing good work kuteteza katundu wa anthu kuteteza miyoyo ya anthu and ena atetezeka chifukwa cha presence ya police chabwino they are doing very good work ntchito zonse nkukamba kwanu bambo Louis Chikanya ndi mayitanidwe ntchito zonse aliyense in one way or the other ali kumayitanidwe nake ndiye pambuyo pakuzindikira kuti ndimayitanidwe tigwire bwanji ntchito zathu kumadera kwathu kumene tili chifukwa ndiye kuti bwana wamkulu ni mulungu amene anatiyitanira kumeneko chifukwa mwatero kuti adzatifunsa kwambiri ndiye tingachite bwino bwanji mu ntchito zathu ndi kumene tinayitanidwirako tiyambire mpingo sungakhale popanda mission work. The church survives on mission. Ambuye Yesu anawaita anaophunzira ake, the aim was kumapeto, he wanted to commission them, to give them mission, ndipo zimene anachita mapeto kwake. Mukawerenga Mateyo chapter chomaliza, pitani ku dziko lonse kalalikeni mawu a Mulungu, kaphunzitseni anthu ndipo muzikabatiza. That's the mission. So without which kulibe mpingo survives because of mission. Tumikira. So we must serve kudziko. Koma funso langa loti motani. Aliyese amapasiro macapacities. Kudziwa nanga tikadikira tsiku la chiweruzo tikapeza kuti mukanena motani nzoni munena kuti achite chani kapena mfutanthauzo kuti pamene alipo apange motani. Mwachisanzo ndine wasembe. Nipange save motani ngati wasembe. Kuti muzindikire kuti no maitanidwe anga wandikwaniritsa. Kuti ndiwe wasembe ulipo hapo. Ndoti ngati wasembe unadzozedwa kuti uzikapereka sembe kupempherera anthu, masakramenti, pereka masakramenti. Pogwira ntchitozo gwira ndi chifundo ndi chikondi ndi chilungamo. Uli pa banja, ubanja kuli zolinga zake. Mwalowa mbanja kondanani, thandizanani, gwiraniso ntchito limodzi. Ngati pomwe muli ndi mphatso ya ana, lerani ana mwachikondi, ana akule bwino. Koma minus that, alipo toye na makolo alimana koma sasamala bana, ngotayirira bana. Ana ena ali ma streets koma makolo kaliwo, makolo wa alipo. So I think ngati kholo, ngati unayitanidwa ngati kholo koma sukukwaniritsa udindo wako, you are before God, you should be worried kuti you receive a terrible judgment. Fuka usani naposani mphatso wa ana, mnasamala wana anu ino. Uchitodziwa kuti sunasamale ana limbwe mataunimo. Umangopitirizapo berekera bana. Ufuna akalere ndani? Alipo yena ali chisimu chodabwitsa kuti amangobereka bana nkuwapatsira anthu ena kuti azikathandiza. Mberekeranji bana? Ngati sungathe kusabereke. Mungotethetsa bana, mfuna akasamalire ndani? Mwana ukabereka mwana ono umphunzitse. Apita school akhale makhalidwe abwino, aleredwe bwino mwana. Koma you are failing that, koma ungotethetsa bana. Aye. It's bad. It's wrong. It's a sin. Kunchintchito zina agwire bwanji nichulireni mzinichulira ntchito zene ndiyamba tsopano fo apo ndi mwachita bwino bambo apolisi kuti aoneke kuti autumikira ndipo tu maitedwe aliwonse amakhala nezolinga zabwino. Zimangochita kuti amene alipoyo basi angosokoneza chimodzimodzi kusembe. Cholinga chakuti wansembe azikapereka sembe kupemphera anthu. Koma tsopano tapangisa nzochita zathu, tapangitsa anthu kuti aziona ngati usembe ngoyipa.
pamene ayi tapangisa anthu tiona ngati banja loyipa ena tiwaona kuti banja ayi inde ku banja banja siloyipa ndi anthu ma individuals amene asokoneza ku polisi zolinga zake nzabwino kuteteza miyoyo ya anthu very good very honorable work kuteteza katundu wa anthu very good very honorable and we expect that koma on the contrary ena tsopano apolisi ena kukateteza katundu akubako katunduwo mwina kumenya anthu mosakhala bwino kuzuza ena mosakhala bwino kuchita abuse anthu kapa msewu ena amene amakhala pa msewu mwachisanzo ndio kuti basi kungoyembekezera kuti kugwire munthu ndi mlandu usati umthandize zimandabwisa tu apolisi ena mtu amakakika cha speed limit pakona ndio kuti kungokuona kalekale ayimitsa mathamanga ndio kuti makhatu abisala paka mtengo kena kake iyayi cholinga suthandiza cholinga ndio cholinga simenecho cholinga inuyo kuteteza mioyo mukamapanga measure kumzembera kumbisalira nchikamera cha speed munthu muteteza moyo penepo sakukuonani kafua chake na argued ni wa polisi ena pansi atanagwira speeding naima nkuno sono mwabisala chifukwa chani mufuna kuteteza moyo kuti nsachite ngozi nanga mubisa munibisala chifukwa osanionekera poera bwanji kuti nkakuonani nipange uche slow down chifukwa mnakataona kuika chikwangwane chozoti camera ahead nene nkachiona patali nichita slow down ndoti sinchita ngozi koma mundiona nduthamanga cholinga mungu ndigwira ndilipire ndalama ndi cholinga chanu pamene sizolinga zimenezo zolinga is prevent accidents kamera singa uchite prevent mene amaipanga hando kamera kuno kwa police it's not to prevent accident koma to get money so zimenezo ndoti utumiki wake sikuyenda bwino kwa yena tili kuchipatala yeah chipatala very important I will still use calling kalena makana kuti si calling chifukwa cholinga cha chipatala amaphunzitsidwa so to save life osati to destroy life to save life ndiye kumakhala ma negligence adala ochitodziwa kuti munthu uyu basi tikangati sitimpasa mankhwala kufika nthawi yakuti will not survive amadziwaso kuti timthandize msanga uyu akhala bwinobwino koma they choose not to help negligence sono pang'ono tonse aliyense pa ntchito yake akayankha pamaso pa Mulungu ena tikayankha negligence ena tikayankha nkhanza ena tikayankha chani pa ntchito pathu so ngati doctor wachipatala I think ndi bwino kumakhala so quick kuthandiza anthu potengera so mavuto awo doctor should be also able they know that should be able kupanga differentiate kesi ndi kesi uyu timthandize chifukwa zakuti amdikirani amadziwa zimenezo koma ma negligence amachuluka kumenewo I know mukhoza kukambaponso zambiri pa chipatalapo koma chifukwa cha nthawi tilowe kundale andale winale samene mufuna andale timaona ngati kuti kundale you can do anything za ivo cha zoyipa tuna ngati chifukwa kuti nkundale tingatona ayi na konso ni one way or the other nikukoyitanidwa kumeneko chifukwa cholinga cha kumeneko kuti mutumikire so anthu IMP anduna cholinga chokutumikira anthu kuti anthu akhale nzitukuko ndiye munthu cholinga chako nchokuti mupange pasi budget mupange pasi lamulo kuti lamulo lithandize anthu kuti atukuke koma malo mwake akupatsani ndalama zachitukuko muzitenga muthira mthumba mwanu wrong ndalama mukamange bridge osakamanga bridge anthu nkumavutika kuoloka ngozi is wrong you answer before God inuyo pa nthawi yakuti mnali ndi mwayi oti munapasidwa ndindo kuti mtumikire munatumikira bwanji mnapangisa ngozi zambiri chifukwa cha inuyo ana panopa ena sakuphunzira masukulu abwino chifukwa wina anadya ndalama kwina tinamva skulu inagwera wana chinagwera chifukwa wina anadya ndalama so that one you answer definitely you answer chabwino apo ndeti mwakambaso ambiri ma construction mwambiri dala kusokoneza zinthu okonza msewu wadala anthu ngumachita ngozi so this you who has caused it 2 weeks zigamba kulibe ma potholes kuma patala mangopulika lezi mapshesa mtima anthu kuti koma ma pothole amenewa mwina ma pothole amachita dabwitsa dzulo napita msewu cha kunkhotakota abwana akuja ndeko kuno kuti mdziko muno muli anthu kuchimake mdziko muno chipothole pa msewu kutseka
and daily pamadusa magalimoto koma chipotolo chachikulu dziko muno muli atsogoleri muno muli anthu muno kuli roads authority kuno pano roads authority very localized achinyamata amangonyamula phulusa ukathira koma zoyipa kumalandiriratu chabwino muzonse zikuoneka kuti ntchito zonse ndi mayitanidwe mmene mwanenera ndipo mwanena kuti chifundo chiwenera kugwiritsidwa ntchito udindo uliwonse mayitanidwe aliwonse pamapeto pake we want a human being we are centered on a human being to be saved with love, mercy and justice. Put a human face on everyone. Yes. Ndiye kuli mavuto kumeneko kuti munthu utamsiya apo selfishness imabweramo ndiyambe ndine ndipindule ndine kapena abale yanga ndiyoti ena wonse ayi koma abale yanga yendeka achani waiwala anthu osauka waiwala anthu ovutika anthu odwala chabwino bambo Lusikanya ndifuna kupatseni mpata wonena kuti muyankhule ndi amene akutitsatira pa nkhani ya mayitanidwe ali ndi ubwino apa ndi pamene timalizire kukambirana kwathu. Nditsindike pano kuti aliyense pa capacity yosiyanasiyana Mulungu akutitana kuti tikatumikire ngati ansembe akutitana popo ndoti tuphatikiza episcopi apapa fo apapa ndi wansembeso akutitana tikatitane ngati asistere ngati ablazala ngati ena anawaitana ngati catechist groupa ena anatiitana ku dziko kuti tikatumikire ngati president ngati nduna anatiitanako kumeneko ngati kansala ngati wa polisi ngati wa chipatala ngati mlangizi wa zaulimi konseko zolinga zake zimakhala zabwino kwambiri cholinga choti to save a person and zimationetsa kuti konseko tumafuna kuti tithandize munthu zimangochitika kuti sono pa zifukwa cha kudzikonda ndipo mapeza kuti tuzikonda ifeyo osathandiza munthu uja amene chinali cholinga chake nde aliyense pamene alipo azindikire kuti pamene ndikuchita pano ni mayitanidwe olowa ukupanga ukumakonza njinga zakabasa umakonza njinga uli paka shopo kaka paka mthunzi paka mtengo unayika maspanera ako pamene pa umathandiza anthu athandize ndi chikondi munthu wabwera njinga yapha tayala lapha njinga alibe ndalama amunipatsabe tu ndalama nikukonzerani munipatsa ngati mulibe ndalama sinkukonzerani yayi wadandaula munthu libe ndalama konzereni azipita mayitanidwe amene anyako kuitana Mulungu to save you never know kuti Mulungu wakukonzeranji pamene paja koma kapena wakukhazikiranji kuti ukhale pamene paja you are saving the lives of the people zikozopezeka kuti ndi nchitika chito kako kochepako kuoneka ngati kosalira kuoneka ngati kokalo kokonza kopopa matayala njinga you never know kozopeza kuti you are saving God kapena you are saving munthu wina wake amene akugwira ntchito inaye kufunika kwambiri akupalasa mwina akuzokhala ndokotala akupita ku chipatala alipo ena amapalasa ngoti mwina kuno kwathu sizitutulukira kwambiri koma maiko anzathu they cycle ndeti zoti munthu mwina nesi kumene wakwera kabaza wapha njinga yapha nesi ainota kakhala pa duty panga save a life of a person inu mwamthandiza msanga mwampopera njinga kuti akwera apita ku chipatala wakamthandiza munthu ku chipatala on time anakachedwa kuti sinkukonzerani aende pasa nakachedwa mwina munthu nkufa you never know zimene zimachitika zimene tikagwira ntchito zosiyana-siyana you never know kuti kuseri kumachitika zotani we save a lot of people when we do good and anthu amakathokoza Mulungu alipo ena amakonza amathira doti misewu muja chabwino amayitanisa kuti mutipatseko ndalama amabwera nchibakuli kuti muziponyamo ndalama koma amayika doti mapotihole akhoza kukhala mosadziwa kuthandiza anthu ambirimbiri they are saving lives for sure chifukwa chipotihole chikhoza peza kuti chapulitsa tayala koma ifoti wo apangapo cheni basi magalimoto ayenda bwinobwino they save lives so zochepa zimene timachita tisaziderere zimene zimakhala kuti tikuchita zazikulu kusereku thokoza kwambiri bambo Lusikanya zikomo ndipo mwatithandiza kumvetsa mayitanidwe takambirana za mayitanidwe mu mpingo komanso mayitanidwe ku dziko dzimvere mu mtolo ife sitikaponso mlomo apa ndipo pamapeto pakukambirana kwathu mpulogalamu ya Catholic Perspective amene bambo Lusikanya atambasula bwino momveka bwino nkhani yokhudzana ndi mayitanidwe mu mpingo mayitanidwe ku dziko akuti tonse
tili ndi mayitanidwe. Ena anatitana kumunda kulima bwino kwambiri, ndipo akuti mzonse tichite ndi chifundo, kugulana mbewu mwa chifundo. Bambo Luis kwambiri kwa nde panopa nanji ndi vuto lake business, koma ndinatseka program mwatseka a business alibe nazo ali bola ine nipindule leo makhala uthyolana kubofola kambale kwezera chimanga awine zedi ne makhala watcha ujeni kuti ukapinda ka ujeni ka chibigiri ukawatcha ukapindira mkati kuti chimanga chizidza za msanga ziliko chabwino. Ndine Samke naye ndi Bambo Luis Chikanya. Bambo ndakuthokozani kale. Zikomo kwambiri. Zikomo. Apa ndiye pamapeto pempeni. Zakaza pompo sabata mawa panizo pa Sensory program ina. Zikomo.